こんにちは、転生です。本日は前半は服を紹介して、後半はフランスの日本庭園ってところを紹介していきます。それではどうぞ。There's a pace here that I'm still not quite familiar with. There's a noise coming from the fridge and a mess that isn't mine. 今回はセレクトショップを紹介していきます。セレクトショップを選んだ理由としては、フランスのサラギ、新品の服っていうのも見てみたいなっていうのもあって、いつか2020年代の古着とかになったら面白いなと思って入ってみました。早速見ていきます。Footsteps that are loud, they step on my sleeping. I feel flooded and I'm trying to breathe in. But as we drive, it all just slides. Nothing quite relieves my mind, like knowing I am getting closer. I can't wait, can't wait. Take on my grind. I need to be here. It's mine, my dime. I can't cease to hold on to. For the most I don't moan, but this all just hits me like a rock. Can't wait to get home.
後半はトゥールズの日本庭園を探索していきます。フランス来たのに日本の公園があって本当びっくりしました。なんかトゥールズの市長さんが日本のこと大好きで作ったらしいです。竹になんか書いてる。ご視聴ありがとうございました。今回来れたお祭りは9月の第1土日にあるっぽいです。僕はちょうど来れたんで本当ラッキーでした。ぜひ高評価とチャンネル登録もお願いします。それではまた。